Hepinize merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videonun konseptinin biraz farklı olmasını istedim. Çünkü bu videoda sizlere gittiğim herhangi bir yeri göstermeyeceğim. Bunu en baştan belirteyim. Biliyorsunuz Ukrayna Savaşı'ndan dolayı Rusya'ya birçok yaptırım uygulandı. Şimdi bu yaptırımların ne kadar etkili olduğuna bakacağız. Bu videomun konusu da şu: 2024 yılında Rusya'nın başkenti Moskova'da market fiyatları. Şimdi ben de birazdan markete gideceğim. Buradaki süpermarketlerle alakalı şöyle ilginç bir durum var. Siz buradaki herhangi bir süpermarkete evcil hayvanınızla, yani evcil kedi veya köpeğinizle girebilirsiniz. Bu burada serbest. Şimdi süpermarkete geldim. Bu süpermarketin adını videoda söylemeyeceğim. Şimdi içeriye doğru giriyoruz. Bir kilo Hindistan cevizinin fiyatı 110 ruble. Şimdi burada 1 kilo limonla 1 kilo üzümün fiyatını görüyorsunuz. 1 kilo limon 130 ruble. 1 kilo üzüm 160 ruble. 1 kilo elma 190 ruble. Şimdi burada armut görüyorsunuz. Armutun 1 kilosu 255 ruble. Bu görmüş olduğunuz kırmızı elmanın fiyatı 190 ruble. Şimdi burada da kahvaltılık ürünleri görüyorsunuz. Buradaki en pahalı ürün 240 ruble. Bunun dışında ürünlerin fiyatları 19 rubleden başlıyor. Ben size az önce en pahalısını gösterdim. O da gerçekten çok büyük bir paket. Burada konserve gıdalar var. Konserve fasulye 100 ruble. Fiyatlara bir bakar mısınız? Ne kadar ucuz. Yani bunların ne olduğunu bilmiyorum ama noodle'mış. Bizdeki noodle burada 20 ruble. Şimdi geldik ketçap ürünlerine. Buradaki en pahalı ürün 210 ruble. Onu da şimdi size göstermek istiyorum. Bunun dışında normal ketçapların fiyatı 89 ruble ile 90 ruble ile 110 ruble arası değişiyor. Şimdi burada bebek bezi fiyatlarını görüyorsunuz. Buradaki en ucuz bebek bezi fiyatı 200 ruble, en pahalısı ise 1200 ruble. ₹1000'ye de var, 400 rubleye de var. Hemen bunun yan tarafında ise küçük çocukların yediği yiyecekleri görüyorsunuz. Bunların fiyatı da genelde 45 ruble ile 74 ruble arası.
Buradaki büyük paketleri de göstereceğim. En ucuzu 140 ruble. En pahalısı ise 211 ruble arkadaşlar. Burada altın mesela kalıp sabunun fiyatı 75 ruble. Eğer çocuklar için alıyorsanız 40 ruble. Hemen yan tarafında da 160 rubleye var. Şimdi geldik kahve ürünlerine. Burada bir kahveye verebileceğiniz en ucuz fiyat 17 ruble. En pahalı fiyatsa 29 ruble. Daha sonra da hemen çikolataları görüyorsunuz. Rusya yazılan çikolatalar 60 ruble. Burada bir tanesi var özel. O 70 ruble. Bunun dışında mesela Milka çikolatalar var. 100 ruble. Şimdi size buradaki en pahalı 3 tane çikolatayı gösteriyorum. En pahalısı 470 ruble. Hemen yan tarafındaki 375 ruble. Bu da 350 ruble. Diyelim ki böyle büyük boy bir kahve almak istediniz. Büyük boy bir kahveye verebileceğiniz en fazla para 500 ruble. Tabii ben burada gold olanından bahsettim. Onun dışında 230 rubleye de var kahve. Bu görmüş olduğunuz 1 kilo patlıcanın fiyatı 120 ruble. Tabii buradaki süpermarketlerde şöyle bir cihaz da var. Eğer bir ürünün fiyatı yazmıyorsa ürünün barkodunu bu cihaza gösteriyorsunuz ve fiyatının ne kadar olduğu burada çıkıyor. Bu görmüş olduğunuz havuçun kilosu 70 ruble. Fiyatlar gerçekten şaka gibi ya. Çok ucuz. Hemen burada 1 kilo domatesin ve 1 kilo soğanın fiyatını görüyorsunuz. 1 kilo domates 180 ruble. 1 kilo soğan 39 ruble. 1 kilo salatalık 65 ruble. Yan tarafta da turşu görüyorsunuz. 1 kilo turşu 35 ruble. Bu görmüş olduğunuz eriğin 1 kilosu 150 ruble. Yan tarafta da hemen nektarin var. Nektarinin de 1 kilosu 200 ruble. Üst tarafta da şeftali görüyorsunuz. 1 kilo şeftali 160 ruble. Şimdi sıra geldi sizlere süt ürünlerini göstermeye. Burada görmüş olduğunuz en pahalı süt 170 ruble. Ama bunun dışında süt fiyatlarının 90 rubleden başlayıp daha doğrusu ortalama bir süt fiyatının 90 ruble ile 140 ruble arasında olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi burada küçük sütleri görüyorsunuz. Bunların fiyatı da 30 ruble ile 50 ruble arası değişiyor. Şimdi burada da sade sütleri görüyorsunuz. En pahalı sade süt 130 ruble. Şimdi burada da kefirleri görüyorsunuz. Buradaki en pahalı kefir fiyatı 108 ruble. Şimdi burada size plastik şişedeki sütleri göstermek istiyorum. Fiyatlarına bir bakın. En pahalısı 100 ruble. En ucuzu ise 50 ruble. Şimdi size göstereceğim bu rafta birçoğu ürünün fiyatı 100 ruble bile değil. Bakın buradakiler 50 ruble, 60 ruble.
Bu taraftakiler en fazla 40 ruble. Bir tanesi var 55 ruble. Şu an burada bir tanesi mavi ambalajlı, bir tanesi kırmızı ambalajlı ve tek tek satılan 2 adet çikolata türünü görüyorsunuz. Mavi ambalajlı olan 23 ruble, kırmızı ambalajlı olan 25 ruble. Şimdi burada da hazır pastaları görüyorsunuz. Burada en pahalı hazır pastanın fiyatı 640 ruble. Burada mojito kokteylli içeceğini görüyorsunuz. Fiyatı 75 ruble. Diğer kokteylli içeceklerin fiyatı da bu şekilde. Ekranda gördüğünüz gibi. Şimdi burada da yemeklerde kullandığımız yağın fiyatını görüyorsunuz. 145 ruble. Daha ucuzları da var. 80 rubleye, 100 rubleye. Buradaki en pahalı yemek yağının fiyatı 245 ruble. Burada görmüş olduğunuz büyük kruvasanın fiyatı 140 ruble. Hemen yan tarafta da yumurta fiyatları var. Buradaki en pahalı yumurtanın fiyatı 139 ruble. O da bu. Ama bunun dışında 100 rubleye bile yumurta bulmanız mümkün. Şimdi burada hazır satılan ekmeklerin fiyatını görüyorsunuz. Buradaki en pahalı ekmek 98 ruble. Hemen yan tarafta da kutu kolalar var. Kolanın fiyatı 90 ruble. Bakın burada yemekte kullandığımız yağlar var. En pahalısı 230 ruble. Şimdi burada da sucukları görüyorsunuz. En pahalısı 330 ruble. Ama bunun dışında 90 rubleye bile sucuk bulmanız mümkün. Hemen karşı tarafta da meyve suyu fiyatlarına bakacağız. En pahalı meyve suyunun fiyatı 221 ruble. Ama normal bir meyve suyu almak isterseniz 122 rubleye bulmanız mümkün. Hatta 115 rubleye bile bulabilirsiniz. Yarım litrelik kolanın ve fantanın fiyatı 77 ruble. 1 litre almak isterseniz 125 ruble. Ama eğer 2 litre almak isterseniz fiyatı 230 ruble. Şimdi burada da diğer çeşitli içecekleri görüyorsunuz. Bunların arasından en pahalı olanı 170 ruble. Özellikle şu üsttekiler gerçekten çok ucuz. Ama burada daha ucuz olan bir şey var. Birazdan size onu da göstereceğim. Şimdi burada da size çerez fiyatlarını göstermek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz bir paket Antep fıstığı 340 ruble. Az önce size gösterdiğim Antep fıstığının hemen sol tarafında çekirdekler var. Normal bir çekirdeğin fiyatı 125 ruble. Eğer biraz daha büyüğünü almak istiyorsanız fiyatı 220 ruble. Bu büyük boy cipslerin fiyatı da 150 ruble. Şimdi sıra geldi temizlik ürünlerine. Burada görmüş olduğunuz en pahalı ürün
600 ruble. ...80 rubleye bile temizlik ürünü var. Bir adet finish görüyorsunuz. Fiyatı 343 ruble. Fairy 270 ruble. Hemen burada saç spreylerini görüyorsunuz. En pahalısı 140 ruble. Oda parfümleri en pahalısı 330 ruble. Burada bakın kulak çöpleri de var. 100 ruble. Şimdi diyelim ki çok efkarlandınız. İçmek istediniz. Buradaki alkol fiyatlarına bakacağız. Bakın. Yani burada görmüş olduğunuz alkol fiyatları gerçekten çok ucuz. Size bunu söyleyeyim. 44 ruble. Yani 20 lira bile değil. Bu görmüş olduğunuz Baltika marka ürün 44 ruble. Türk parasıyla 20 lira bile değil. Şaka gibi ama gerçek. Yukarıda biraz daha büyük ve pahalı bir alkol var. 170 ruble. En pahalısı burada. Yani biraların en pahalısı burada. O da 230 ruble. Onun dışında bunun fiyatı 55 ruble. Bakar mısınız şu fiyatlara? Bu karşımdaki 3 dolapta gördüğünüz alkol ürünlerinin en pahalısı 150 ruble ve o da Büyük bir şişe. şimdi şarapların olduğu reyonu görüyorsunuz. Buradaki şarapların fiyatı 121 rubleden başlıyor ve 1300 rublede bitiyor. Yani burada bir şaraba verebileceğiniz maksimum para 1300 ruble. Bu görmüş olduğunuz 122 ruble şarap. Şarapların aynı zamanda böyle süt paketi gibi paketlerde de satıldığını görebilirsiniz. Fiyatı 200 ruble. Bu beyaz olanlar 290 ruble. En pahalı ürünü size şu şekilde gösterebilir miyim bilmiyorum. Evet. Burada görmüş olduğunuz en pahalı ürün bu. 1300 ruble. Şimdi burada da vodka fiyatlarını görüyorsunuz. Buradaki en pahalı 70'lik vodkanın fiyatı 635 ruble. Türk parasıyla 245 lira falan yapıyor. Ben bunu Türkiye'de 3-4 yıl önce 220 liraya alıyordum. Şu an kaç para olduğunu bilmiyorum. Fiyatını yine videoda yazarım. Burada 790 rubleye bir tane daha vodka görüyorsunuz ama bu 70'lik değil. Bu 1 litrelik vodka. Burada da diğer vodka çeşitlerinin fiyatını görmeniz mümkün.
Mesela Stolichnaya 360 ruble. Burada Efes marka bir tane birayı görüyorsunuz. Fiyatı 65 ruble. Şimdi burada da peçete fiyatlarını görüyorsunuz. En pahalısı 210 ruble.